Matthai dal ruknak. Thil ṭha nan tuahmi hi zapi nih ka hmu hna seh ti duhnak lungthin in mi zapi hmaiah nan tuah nakhnga lo i ralring u. Cuti nan tuah ahcun vancung khua i a ummi nan Pa sinin laksawng zeihmanh nan hmu lai lo. Cucaah mi kha thil an herhmi nan pek hna tikah mi depde pawl nih pumhnak inn le zatlang lam ah an tuah bantukin nan tuahmi cu vaa uangthlar hlah u. Annih nih cun mi nih kan thangṭhat hna seh tiin an tuah. Hihi philh hlah u, an tuah man cu tling tein pei an hmuh cang cu. Sihmanhsehlaw nannih nih cun mi kha an herhmi thil nan ṭhat hna tikah nan hawikom ṭha bik hmanh nih thei hlah seh tiin va tuah u. Nanmah lawngte nih va hngal ko u, a thli tein nan tuahmi a hmutu nan Pa nih khan laksawng aan pek hna lai. Thla nan cam tikah mi depde pawl nih an cam bantukin va cam hlah u. Annih nih cun mi nih kan hmu hna seh tiin pumhnak inn chung i dir riangmang i cam le zatlang lam tonnak i cam kha an duh. Hihi philh hlah u, annih cu an laksawng kha tling tein an hmu cang. Sihmanhsehlaw nannih cu thla nan cam tikah nan innkhaan chungah va lut u law innka vaa kharkhumh u law cuticun hmuh khawh lomi nan Pa sinah khan va cam u. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan Pa nih khan laksawng aan pek hna lai. Thla nan cam tikah Pathian bia lomi nih sullam a ngei set lomi bia tampi an hman bantukin va hmang ve hlah u. Annih nih cun kan thlacam a sau ruangah hin Pathian nih a kan theihpiak deuh lai tiah an ruah. Annih bantuk cun va tuah hlah u, zeicahtiah nan Pa nih cun nan hal hlan in nan herhmi cu a hngalh cia ko. Cucaah hi bantuk hin thla nan cam awk a si: Vancung khua i a um kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh. Na pennak cu rung tlung ko seh. Vancung ah na duhnak an tuah bangin vawlei cungah hin tuah si ve ko seh. Nifate kan herhmi rawl cu nihin zongah hin kan pe tuah. Mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bangin kan ṭhatlonak cu kan ngaithiam ve ko. Tukforhnak chungah kan phakter hlah, miṭhalopa sin khan him tein kan khamh tuah. Mi nih nan cungah an tuahmi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna ahcun vancung i a ummi nan Pa zong nih aan ngaihthiam ve hna lai. Sihmanhsehlaw mi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna lo ahcun vancung i a ummi nan Pa zong nih ṭhatlonak nan tuahmi kha aan ngaithiam ve hna lai lo. Mi depde pawl nih rawl an ulh tikah hmaichia fiamfum in an i umter bantukin nannih cu rawl nan ulh tikah i umter ve hlah u. Rawl an ul ti kan hngal hna seh tiin rawlṭam hnianghnuang in an i chok. Hihi philh hlah u, annih nih cun an laksawng kha tling tein an hmuh cang. Rawl nan ulh tikah nan hmai i phiah u law nan sam i hriat u. Cuticun midang nih rawl an ul ti awk kha an in hngal kho hna lai lo i hmuh khawh lomi nan Pa lawnglawng nih a hngalh lai. Cun a thli tein nan tuahmi a hmutu nan Pa nih laksawng aan pek hna lai. Rungrul le cirik nih an ei khawh i mifir nih an baoh i an fir khawhnak vawlei ah hin nan chaw va khong hlah u. Rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an baoh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw cu va khong u. Zeicahtiah nan chaw a umnak ah nan lung zong a um ve lai. Mit hi pum caah meiinn a si. Nan mit a ṭhat ahcun nan pum cu a dihlak in ceunak in a khat lai. Sihmanhsehlaw na mit kha a ṭhat lo ahcun nan pum cu muihnak chungah a um lai. Cucaah nan chung i a ummi ceunak cu muihnak a si sual ahcun cu muihnak cu a fak ngaingaimi muihnak a si lai. Ahohmanh bawi pahnih sal nan si kho lai lo. Pakhat kha nan dawt deuh lai i pakhat kha nan huat deuh lai. Pakhat sinah khan cun zumh awk tlak tein nan um lai i pakhat tu kha cu zei ah nan rel lai lo. Pathian le tangka cu an rian nan ṭuan kep kho lai lo. Cucaah cun nan nunnak ding ca i nan herhmi rawl le ti kongah le nan pum ca i nan herhmi hnipuan kongah lungrethei awlok chongin va um hlah u kan ti hna. A ngaingai ti ahcun nunnak hi rawl nakin a biapi deuh lo maw? Cun pum zong hi hnipuan nakin a biapi deuh lo maw? A zuang lengmangmi va khi zoh tuah hna u. Thlaici an tuh bal lo, rawl an ṭuan bal lo, buk zongah an rawn bal lo. Sihmanhsehlaw vancung i a ummi nan Pa nih a zohkhenh ko hna. A si ah nannih cu va nakin nan biapi deuh lo maw? Nan lungre a theih le nan awlok a chawn thawngin nan nunnak tlawmte tal a sauter kho deuhmi aho tal nan um maw? Cucaah zeicahdah hnipuan kongah nan lungre a theih? Ramlak i a khomi lily pangpar khi zoh tuah hna ngat u. Rian an ṭuan lo, hnipuan zong zeihmanh an i tah lo. Sihmanhsehlaw hihi kan chimh hna, Siangpahrang Solomon hmanh kha khatluk khan a rum ko nain hi pangpar hna lak i pakhat tluk hmanh hin aa dawhmi hnipuan a ngei lo. Sihmanhsehlaw ramlak ramkung nihin ah a hring i thaizing ah mei chung i an peihmi ramkung hna a thuamhtu cu Pathian pei a si cu. Amah nih cun nannih chinchin cu thuamh loin aan um hna hnga maw? Nan zumhnak a va hme hringhran dah! Cucaah khuazei in dah ka ei awk ka rawl cu ka hmuh lai, ka din awk cu ka hmuh lai, ka hnipuan cu ka hmuh lai, tiin lungrethei in um hlah ngat u. Hi thil hna cu Pathian bia lomi hna nih an lungre an i theihpi zungzalmi pei an si cu. Vancung khua i a ummi nan Pa nih hi thil vialte cu nan herh dih hna ti kha a hngalh ko. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian Pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi aan pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Cucaah thaizing nih lungretheihnak cu a za in aa ngeih ve ko lai. Nikhat nih a chuahpimi harnak cung i a dang chawnh chih lengmang hi a herh lo.